Ефтига фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕр бӕрцӕй ныллӕгдӕр кӕмӕн сты, уыцы бинонты уаргъ фенцондӕр кӕнынӕн паддзахад аразы алыхуызон мадзӕлттӕ. Зӕгъӕм, республикӕйы сфидар кодтой ныййарджытӕн рӕвдауӕндӕттӕн фиддоны кӕцыдӕр хай фӕстӕмӕ дӕттыны уынаффӕ, бахастой йӕм ивддзинӕдтӕ. Раздӕр-иу ныййарджытӕ иу сывӕллонӕн фиддонтӕй фӕстӕмӕ райстой дыууын, дыууӕйӕ фӕндзай, ӕртӕ кӕнӕ фылдӕр сывӕллоны та 70%. Парламенты депутат Елена Князева Князевайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, бинонтӕ ӕххуысхъуагыл нымад куы уой, уӕд ма сын сӕ раздӕры компенсацион фиддонтӕн бафтаудзысты. Никакого Компенсацитӕ бынтондӕр айсын ӕмӕ сӕ фӕкӕсӕгхъуаг бинонтӕн раттыныл ныхас нӕ цӕуы. Ивддзинӕдтӕ баст сты республикӕйы социалон рӕзтимӕ. Мӕт кӕнын дзы нӕ хъӕуы, уый нӕ, фӕлӕ компенсацитӕ кӕмӕн ӕмбӕлынц, уыдон райдайӕнт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ ӕмбырд кӕнын.